Jodi bosara se sigere tongo. Tamo wansuk tongo. Nang joto no sidi ano. Bigoto dino ang bibhinno political party ya, Bamfront ni ekjon minister hisebe koyekta bosor ang uttirno khlai rikha. Ses porjonto lead for zero. Angkhe bishesh bhabe onek tiktota, tiktosonto, onek dukho maiye shesh obdi abo je ai life ni ontim muhurto je baki je koyekta bochor Bubagra bai tongwi ontoto sorbikbhabe chini Tiprasani je development theke arombo khe bibhinno rokom activities no chwng kaham khe lama phunukye, kamai thok khe ma tongye, biswas ni uporo ang tini ro phaiye, chini Bubagra bai jottoni biskango ang bo kokno jotono samsuo. Jate chwng Bubagra to sa tongo, boro bo party abo. Jotono ontoto ekta ojkota proshno. Chini jati, chini Bru ya, joto jati gosti tongo chini, chini muya chanai. Je chwng je musa o niche o, niche storo ekdom lower position o chwng sokphaikha. Thik abono chwng abo se jodi kono rokom break riya oma. Agami dino boro kothin obostha se. Bo ontim somoyo chwng joto phaidi, chwng yakni baksa wngye, chwng bo Tipra Mothano chwng kaham khe, angkhe Bubagrani yaprino chwng bono onusoron khe chwng choliye, chwng mukto wngnai, chwng bai abo joto bai chwng ba ang tin borok hambai. CPM o tongo, Tiprasa ni bagwi hamkrai ni bagwi mungsa khaimaya, am hai ma tongo, bahai bagwi ni tong kha. Ang to poilai sakha je jototuku je khemo, bo somostigoto bhabe, ekta bektigoto ba somostigoto ba sarbik bhabe je khemani, aboni dare kache. Ang khe je sobche mosto dukher bishoy ha, proper distribute ma rang ya, bibhinno bishoy, development bepar, to pahar somotol ekoi bhabe jodi serokom bhabe abo government jodi chesta khaiya, angkhe pahar tongnai chini tribe muya chanai rok, tongnai rok, chini non tribal rok. Angkhe bono je development ni bepar o ekta somo bonton ni je bebosta je tongo, je democratic country o. Abo kuno din rang kok bai se sao, kintu chini juda, lamani salka juda, lamani salthang juda. Abo khe je khe tongo chwng numo se, angkhe biskango abo nungnai. Abo khe lab khe, angkhe ang buk khe maya, ang projonmo rok buk khe to, ang jodi serokom bhabe sichu, jodi ang share, jodi chotto ekta share jodi ang Tipra Motha jodi lamai hai khe, Bubagrano jodi ang help khe hai khe, bono ai anondo, bono ai life o ang se.